Hello everyone. សួស្តីលោកគ្រូអ្នកគ្រូបងប្អូនអរគ្នា Yeah. Yeah, nice to meet you once again in the YouTube. ដូចរៀងណាស់ដែលបានជួបលោកគ្រូអ្នកគ្រូបងប្អូនអរគ្នានៅតាមរយៈ YouTube. I'm so sorry, I am driving right now, so I should wear the sunglasses. It's not good for our eye health, so you can understand. Okay. ដូច្នេះគឺគាត់សូមអភ័យទោសផងដែរឥឡូវនេះគាត់ត្រូវតែពាក់វ៉ែនតាក្នុងការដែលដោយសារតែធ្វើដំណើរកំពុងតែបើកឡានដូច្នេះគឺវាអត់ប៉ះពាល់ទៅដល់ភ្នែក Okay, we just successfully held the Bible seminar at the Kampong Tom thanks to your prayer and the grace of Jesus. ដូច្នេះយើងមានការជោគជ័យមួយដែរក្នុងការដែលធ្វើសិក្ខាសាលានៅកំពង់ធំអរគុណសម្រាប់ការអធិដ្ឋានសម្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូបងប្អូនអរគ្នាអរគុណសម្រាប់អង្គការផងដែរ And yesterday our pastor asked me to explain two kind of the topics. ដូច្នេះលោកគ្រូយ៉ាគាត់បានសួរសំណួរពីប្រធានបទ2 So you want to share that kind of topics with you. ដូច្នេះគាត់ក៏ចង់ចែករំលែកពីប្រធានបទនោះដើម្បីជាការសិក្សារៀនសូត្រដល់គ្នា The one thing is some pastor said all sickness come from the Satan's deception, Satan's power. Is right or not? អ្នកខ្លះគ្រូបង្រៀនខ្លះក៏បានមានសំណួរក្នុងចិត្តថាជំងឺទាំងអស់វាមកពីអរិយសាតាំងឬតើនោះវាជាការត្រឹមត្រូវឬក៏អត់ So this kind of theology comes from the Pentecost and the Pastor Bagok's Good News Mission. អញ្ចឹងមេអាទ្រឹស្ដីឬក៏និយមន័យរបស់ទ្រឹស្ដីនោះវាមកដើមកំណើតពី Pentecost ហើយនឹងបាក់អុកស៊ូដែលគេហៅថាដំណឹងល្អផងដែរ Conclusively I can say it's not right. ការសរុបសេចក្តីមកវិញគឺចង់មានថាជំងឺដែលមកពីអរិយសាតាំងនោះមិនត្រឹមត្រូវទេ Because sickness does not come from the Satan's deception and power. Sickness, most of them, come from our basic corruption from the Garden of Eden. អញ្ចឹងមានថាជំងឺឈឺស្កាត់ផ្សេងវាមិនមែនតែងតែមកពីអរិយសាតាំងទេប៉ុន្តែវាបណ្ដាលមកពីការប្រព្រឹត្តអំពើរំលងរបស់មនុស្សមុនដំបូងគេដែលមានខ្សែស្រឡាយរហូតដល់សពថ្ងៃនេះ In the Garden of Eden, when they turned from God, they were cursed with their corruption. Right. That's why this nature was degraded from the perfect nature to the degraded nature, and also our body was changed from the normal condition to degraded condition. That's why there is the DNA problem. There is some kind of how can I say in English? Anyway, all sickness come from our corruption, basically. យ៉ាងណាមិញគឺការជំងឺឈឺបញ្ហាជំងឺផ្សេងនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងទាំងអស់គ្នារូបកាយរបស់យើងទាំងអស់គ្នាពីមុនគឺព្រះអង្គបានបង្កើតមកនោះគឺដោយអត់មានភាពដ៏មានថាបង្កើតមកដោយភាពដ៏ត្រឹមត្រូវល្អឥតខ្ចោះប៉ុន្តែដោយសារតែមនុស្សបានប្រព្រឹត្តអំពើរំលងនោះអ្វីគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់ត្រូវបានផ្លាស់ប្ដូរទាំងមានបញ្ហាទាំងដូចជា DNA មានបញ្ហាទាំងការបោះរបរដែលព្រះអង្គបានកើតធម្មជាតិឬក៏ជីវិតនោះ When you read the story of the Adam, when they turned from God, God cursed the earth. God cursed the human social life. God cursed our family life. That's why our nature was degraded, and
as for the men, they should work hard. If not, they cannot survive. This is another kind of curse from our corruption. And also, the woman should serve their man as a lord. Is another kind of corruption. Corruption is come from the another. Is caused by another corruption. So after that, the secret was formed little by little, right? Because of the degraded nature is attackers and our degraded DNA information. Sometimes there is some problem. That's why we can get some that sickness come from the degraded DNA genetic information. It does not come from the Satan's deception. It comes from our corruption, basically. យ៉ាងណាមិញជំងឺផ្សេងគឺមិនមែនកើតឡើងដោយរក្សាតាំងនោះទេប៉ុន្តែកើតឡើងដោយសារតែការប្រព្រឹត្តអំឡុងរបស់យើងទាំងគ្នាប្រសិនបើយើងមើលអាននៅក្នុងព្រះគម្ពីរលោកុបាទយើងនឹងឃើញការដែលព្រះអង្គបានដាក់បណ្ដាសាទៅកាន់រាត្រូវបណ្ដាសាហើយដែលបុរសត្រូវតែធ្វើការដោយកម្លាំងហើយស្ត្រីគឺត្រូវនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់ផងបុរសដូច្នេះអញ្ចឹងអ្វីគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់គឺត្រូវបានផ្លាស់ប្ដូរដោយសារតែការមិនស្ដាប់បង្គាប់របស់ផងព្រះអង្គដូច្នេះព្រះអង្គបានបណ្ដាសាទៅកាន់មនុស្សជាតិទាំងអស់ So Psalm chapter 107 said we are under the suffering because when you turn away from God, we just were cursed through our corruption. Psalm chapter 107 said like this: we are under curse. It does not come from the Satan's deception anymore because it's our fault. យ៉ាងណាមិញនោះគឺបើសិនជាយើងមើលនៅក្នុងព្រះគម្ពីរទំនុកដង្កើងចំពុកទី107យើងនឹងដឹងហើយថាការឈឺចាប់របស់យើងទាំងអស់គ្នាគឺមកពីការដែលយើងទាំងអស់គ្នាបានប្រព្រឹត្តអំពើរំលងនោះមិនមែនមកពីអរិយសាស្ត្រតាំងនោះទេតែគឺមកដោយសារតែយើងប្រព្រឹត្តអំពើរំលង But thankfully when we are on the curse because of our ampuba at that time we can think about true meaning of life, true happiness. We want to find out the truth. That's why we can get the salvation. So without curse, without suffering, we cannot get the salvation. So curse and suffering is not the mere curse and suffering. It will lead us to the Jesus Christ. This is another kind of the blessing. ដូច្នេះប្រសិនបើយើងក្រឡេកមកមើលការបណ្ដាសាវិញបណ្ដាសានៅពេលដែលមនុស្សជាតិបាននឹកចាំអំពីការទាំងអស់នោះមានការឈឺចាប់បណ្ដាសាដូច្នេះនឹងធ្វើឲ្យមនុស្សបានវិលត្រឡប់ទៅរកព្រះអង្គម្ចាស់យើងរកគ្នាវិញដូច្នេះនោះគេហៅថាការប្រទានពរគឺជាប្រពោ Okay. And Romans chapter 8 said we are under suffering because our corruption. It means because our corruption we suffer from some sickness as well, not only by the Satan's deception. Romans chapter 8 said នៅក្នុងព្រះគម្ពីររ៉ូមចំពុកទី8ដែលបានប្រាប់យើងយ៉ាងច្បាស់ថាជំងឺឈឺស្កាត់ឬក៏ជំងឺផ្សេងៗគឺត្រូវបានមកពីដោយសារតែបណ្ដាសាជាប់នៅបណ្ដាសារបស់ផងព្រះអង្គមិនមែនមកពីរឿងទេ But sometimes God allowed Satan to attack somebody with some sickness, like Apostle Paul's case, and like a story of the Job. So it is a special the case. It's not the general case. So most of the sickness come from the corruption, and most of the suffering come from our corruption. But sometimes the sickness come from the Satan's power. This is a special case only. We cannot
apply this special case to all general case, to all the sickness. It is a heresy too. យើងត្រូវតែដឹងថានេះគឺជាករណីដ៏ពិសេសមួយដែលតេតងទៅនឹងដូចជាលោកយោលោកសុវពល ដែលគាត់ត្រូវបានត្រូវបណ្ដាសាដោយថាការឈឺចាប់មកពីអរិយដែលព្រះអង្គបានអនុញ្ញាតឲ្យអរិយធ្វើការទាំងអស់នោះប៉ុន្តែយើងមិនអាចយកករណីទាំងពីរនោះទៅអនុវត្តនិយាយទៅកាន់ការទាំងអស់នោះបានទេ To train them and to let them trust God only, God allowed the Satan to attack the Apostle Paul with the sickness and the job with the sickness too, to test them, to train them, to trust, to let them stay, to let them trust God only. There is a special case. នោះជាករណីដ៏ពិសេសមួយថាដែលព្រះអង្គបានអនុញ្ញាតឲ្យអ្នកទាំងពីរនោះលោកជាសាវកពូលហើយនឹងយោបបានព្រះអង្គចង់ពិសោធន៍គាត់ដើម្បីឲ្យគាត់បានហើយនឹងវឹកវើគាត់ដើម្បីឲ្យគាត់คลายទៅជាទុកចិត្តទៅកាន់ព្រះអង្គមិនមែនទុកចិត្តទៅកាន់ខ្លួនឯង As in your special case, it's just a special case. Special case cannot be applied to all the general case. It's impossible. យើងដឹងហើយថាករណីពិសេសមិនមែននិយាយទៅកាន់ករណីទូទៅទេព្រោះអីនេះជាករណីដ៏ពិសេសសម្រាប់រឿងរ៉ាវពួកគាត់ទាំងពីរនាក់ If the sickness come from the Satan's deception and power only, at the time we should pray and the Jesus Christ and God should heal us. But even though we suffer from the sickness at the time, when you take the medicine, we can be healed. It means the main cause of the sickness does not come from Satan. It comes from some virus and bacteria which is caused by our corruption. That's why we can say all this sickness come from our corruption, most of them. But sometimes special case only to let us be trained. At the time God allow us to be attacked by the Satan. Sometimes like Apostle Paul and the Job. It's just a special case only. ពេលខ្លះក៏មានការឈឺចាប់ហើយនឹងមានការជំងឺអីផ្សេងដូចជាមានមេរោគធ្វើឲ្យរូបកាយឬក៏ធ្វើឲ្យរាងកាយយើងនឹងត្រូវបានឈឺដោយសារតែនោះគឺជាដែលមនុស្សបានមកស្ដាប់បង្គាប់ព្រះអង្គដែលធ្វើឲ្យដែលត្រូវបណ្ដាសាតាំងតែពីសម័យកាលនៅក្នុងព្រះពីលោកុបាទនោះដូច្នេះនៅក្នុងករណីពិសេសនោះគឺរឿងរ៉ាវរបស់ផងលោកយោបហើយនឹងសាវកពូលព្រះអង្គចង់វឹកវើពួកគេទេមិនមែនរាល់ការឈឺចាប់និងជំងឺមកពីអរិយទេបើសិនមកការឈឺចាប់មកពីមេរោគយើងនឹងបរិភោគថ្នាំទៅគឺជាហើយ If sickness only come from the Satan's power, how can we be healed with the medicine, with the hospitalization? It's impossible because Satan is could be more powerful than medicine than hospitalization. So even though we just take the medicine, we cannot be healed anymore. It means it is not caused by Satan. It's caused by the physical error or physical problem, and the physical problem come from our corruption. Bible said because our nature, our body was degraded from the perfect one to the degrade because of corruption when you come into crime in Garden of Eden. ចឹងមានន័យថាមិនពេលដែលមនុស្សបានប្រព្រឹត្តអំពើរំលងកាលពីចំនួនមុននោះដូច្នេះពីមុនព្រះអង្គបានបង្កើតគេនៅក្នុងភាពគ្រប់លក្ខទាំងអស់បន្ទាប់ពីពួកគេត្រូវបណ្ដាសាមកនោះដូច្នេះពួកគេបានទទួលនៃការទាំងអស់នោះដូច្នេះអ្វីគ្រប់យ៉ាងគឺលេងបរិសុទ្ធគ្រប់លក្ខទៀតអស់ហើយដូច្នេះគឺព្រះអង្គត្រូវដាក់បណ្ដាសាមកកាន់នៅមនុស្សជាតិដូច្នេះគឺមានជំងឺអីផ្សេងៗកើតឡើងប៉ុន្តែយ៉ាងណាមិញគឺព្រះអង្គ
ចង់ឲ្យយើងដឹងថាមានករណីដ៏ពិសេសនោះទេដែលជំងឺការឈឺចាប់មកពីអរិយ But the problem is Good News Mission Pagoksu, Pastor Pagoksu and the Pentecostal teaching said all sickness come from the Satan. That's why we can say it's not right. ដូច្នេះបញ្ហានោះគឺថាវាបាក់អបស៊ូហើយនឹងបណ្ឌិកសគេបានបង្រៀនថារាល់ជំងឺឬក៏ការឈឺចាប់មកពីព្រះមកពីអរិយសាស្ត្រមិនត្រឹមត្រូវទេ Amen. Amen. But sometimes in some special case, Satan wants to control somebody at the time. Satan can give some special sickness. At the time, even though they want to be healed using their hospitalization and medicine, they cannot be healed. At the time, they should get the salvation. After that, that sickness will pass away. I have a many experience. This is spiritual sickness. So this is special, but this kind of special cannot be applied to all case. It's a special case one. ចឹងមានថាប្រសិនបើជំងឺឬក៏ការឈឺចាប់ទាំងអស់នោះមកពីអរិយសាស្ត្រដូច្នេះយើងគួរតែអធិដ្ឋានទៅកាន់ព្រះអង្គដូច្នេះប្រសិនបើជំងឺផ្សេងនោះដែលវាកើតឡើងដោយមេរោគអីនោះយើងអាចលេបថ្នាំគឺវាអាចនឹងជាដូចជាគាត់ធ្លាប់មានពិសោធន៍តែ So we can say យើងអាចនិយាយបានថា most of sickness come from our corruption. We are under suffering. We are under cursing through our corruption. So when you return to God, we can get the salvation. But this is a spiritual blessing, spiritual things only. So even though we got the salvation, sometimes we can suffer from some of this sickness because this is basic sickness. Even though we got the salvation, that's why we are longing for coming of Jesus. At the time we can be glorified in the heaven. Our body will be transformed and perfect body like Jesus Christ. This is our hope. Until the time we should endure. Right. យ៉ាងណាមិញនោះគឺយើងការឈឺចាប់ឬក៏ជំងឺផ្សេងនោះដូចជាធ្វើឲ្យយើងទាំងអស់គ្នានឹងបានត្រឡប់ទៅរកព្រះអង្គវិញដែលយើងបានដឹងហើយថាការទាំងអស់នោះវាមិនអាចមានភាពគ្រប់លក្ខណៈទេដូច្នេះគួរតែត្រឡប់ទៅរកព្រះអង្គវិញ Whenever we are sick at the time, we can think about the pain of the bangdulung and the pain of the cross. At the time we can endure, and if you can use some proper medicine or proper hospitalization, we can be healed more and more. And if we pray for each other, and if it's God's will, we can be healed immediately or step by step. So prayer and medicine and enduring, there are three kind of attitudes while facing sickness. អញ្ចឹងមានថាមាន3ចំណុចដែលយើងប្រឈមមុខជាមួយនឹងជំងឺផ្សេងៗអញ្ចឹងមានថាទី1យើងត្រូវអធិដ្ឋានហើយយើងត្រូវទៅពិធីពេទ្យហើយតមកយើងត្រូវលេបថ្នាំពីបន្តិចម្ដងអាចនឹងជាការទាំងអស់នោះយើងសូមឲ្យយើងទាំងគ្នាបាននឹកចាំអំពីការទាំងនេះដែរ And the other question is some pastor said I can talk with the Jesus and Holy Spirit directly. Is it right? មានគ្រូកងវិលមួយចំនួននោះគេសួរថាគាត់សួរថាចេះ In the តើខ្ញុំអាចនិយាយទៅកាន់ព្រះអង្គហើយនៅព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធដោយផ្ទាល់តើត្រឹមត្រូវដែរឬទេ It's not right. គឺអត់ត្រូវទេ It's a heresy. គឺខុសឆ្គងខ្លាំងណាស់ Before Bible is written, at the time, sometimes God used illusion and dreams, some the wonders to let us know the will of God and proofs of God, just like this. But after Bible is written completely,
that kind of wonders and dreams and tongues was not required anymore. មុនពេលដែលកាលពីសម័យដែលមិនទាន់មានព្រះគម្ពីរព្រះអង្គអាចប្រើការសុបិនការនិមិត្តការនិយាយភាសាដទៃការអស្ចារ្យដើម្បីព្រះអង្គចង់បង្ហាញនៃភាពអនុផុសតាងហើយនឹងប្រជាស្ដាររបស់ព្រះអង្គតាមរយៈហារ៉ារបស់ព្រះអង្គតាមរយៈអ្នកដែលជឿកាលពីសម័យមិនទាន់មានព្រះគម្ពីរនោះប៉ុន្តែនៅពេលដែលមានព្រះគម្ពីរហើយព្រះអង្គមិនបានស្នើឲ្យពួកគេធ្វើទាំងអស់ទីនោះទេគឺអត់មាននោះទេ Because in the Bible there is a lot of proofs, so we don't need any kind of wonders. And in the Bible there is a will of God correctly. So we don't need any kinds of dreams. So dreams was used for letting us know the will of God, and wonders was used for letting us the proofs of God. That's why wonders we don't need, and the dreams we don't need because Bible is the proofs, perfect proofs, and perfect will of God. We don't need any kind of dreams, any kind of wonders anymore after the Bible was written. ដូច្នេះយើងមិនលែងត្រូវការផុសដូចថាការសុបិនដើម្បីស្វែងរកបំណងផាតីរបស់ព្រះអង្គអញ្ចឹងមានថាការអស្ចារ្យដើម្បីឲ្យឃើញប្រជាស្ដាររបស់ព្រះអង្គទៀតទេបន្ទាប់ពីព្រះគម្ពីរគឺត្រូវបានសរសេរជាប់សក់គ្រប់អស់ទៅហើយនោះយើងមិនត្រូវការការទាំងអស់នោះទេ Especially this teaching come from the Pentecost. ជាពិសេសនោះគឺការបង្រៀនបែបដូចនេះគឺមកពីមកពី Pentecost because they focus on their experience and their dream and their soul just like this. That's why we can say they are healthy. ចាំមែនថាពួកគេមានសេចក្តីបង្រៀនមកពីក្រុម Pentecost ហ្នឹងគឺដោយសារតែគេមានធ្វើការទាំងអស់នេះDeuteronomy chapter 13 said ក្នុងចោទយកថាចំពោះទី13 Do not trust any kinds of dream សូមកុំឲ្យយើងទុកចិត្តទៅលើការសុបិន even though the dreams come true ទោះបីជាការសុបិននោះគឺមានភាពច្បាស់លាស់ពិតប្រាកដ even the dream sometimes dream come true by Satan because Satan wants to deceive us by using the dream. So if we follow the dream, we will not follow the Bible, true will of God, true proofs of God, true way to go on heaven. So you should decide whether you can follow the dream or Bible, which one. ដូច្នេះគឺនៅក្នុងព្រះគម្ពីរក្នុងគាត់ថាតើយើងសម្រេចចិត្តដើរតាមការសុបិនរបស់យើងដូច្នេះពេលខ្លះអរិយសាតាំងវាអាចប្រើប្រាស់នៃការសុបិនផងដែរបើសិនបើយើងខំព្យាយាមក្នុងការដែលដើរតាមការសុបិននោះយើងលែងដើរតាមព្រះគម្ពីរហើយដើរតាមបំណងផាតីរបស់ព្រះអង្គហើយ Please read the Deuteronomy chapter 13. សូមអាននៅក្នុងព្រះគម្ពីរចោទយកថាចំពោះទី13 Do not trust any kind of dream, even though it will come true. សូមកុំឲ្យយើងទុកចិត្តនៅសេចក្តីសុបិនផ្សេងទោះបីជាការសុបិននោះវាច្បាស់ឆុតយ៉ាងណាក៏ដោយ Amen. Amen. And the Jeremiah chapter 23 said ក្នុងយេរេមៀចំពោះទី23បានប្រាប់ដែរ Ezekiel chapter 13 said ហើយក៏អេសេគៀលចំពោះទី13ក៏បានប្រាប់ដែរ Do not trust any kinds of dream. Do not trust any kind of illusion. And some prophet will emerge among your assembly. After that, the prophet said, please follow this illusion. Please follow this dream. Even though he was to entice you, tempt you, do not follow them. Because this is not the words of God. This is come from their own soul. This come from the Satan decision. Do not follow that kind of dream and illusion. Bible said, Ezekiel chapter 13 and Jeremiah chapter 23. នៅក្នុងព្រះគម្ពីរបានប្រាប់យើងថាសូមកុំឲ្យយើងទុកចិត្តដើរតាមនៃការសុបិនឬក៏ការនិមិត្តនោះដោយសារតែប្រសិនបើមានអ្នកណាគេម្នាក់មកប្រាស់គ្នារកគ្នា
ដូច្នេះនៅក្នុងព្រះគម្ពីរអេសេគៀល chapter ចំ 13, ពុកទី13ហើយក្នុងព្រះគម្ពីរយេរេមៀចំពុកទី chapter 23 23. ដូច្នេះបានប្រាប់យើងកុំឲ្យយើងទុកចិត្តទៅកាន់ការសុបិនឬការនិមិត្តរបស់យើង And what about the First Corinthians chapter 14? នៅក្នុងកូរិនថូសខ្សែទី1ចំពុកទី14 14. The Bible said there in the Corinthian church there are many kinds of their other tongues because the days of the Corinthian church the New Testament was not written completely. That's why at the time the early church needed some other tongue because that other tongue can be used as a proofs of God to let them know churchgoer or unbeliever. When they attend the Bible seminar, somebody speak other tongue at the time, they will be surprised. Oh, there's a wonders behind their tongue. That's why they can believe the God's proofs easily. That's why that tongue was used in the early church only. But as time passed by, the tongue will disappear. It was prophesied in 2 Corinthians chapter 14, the Norwegian, and the tongue will disappear. And the love and the Bible will last forever. The Bible said like this. Ezekiel chapter 13. ដូច្នេះនៅក្នុងក្រុមជំនុំកូរិនថូសដែលពួកគេទាំងអស់គ្នានោះមិនទាន់បានមានថាព្រះគម្ពីរមិនទាន់បានសរសេរជាប់សក់គ្រប់ទេដូច្នេះនៅក្នុងសម័យកាលនោះគឺមាននិយាយភាសាដទៃជាច្រើននៅពេលដែលពួកគេទាំងអស់គ្នាបានចូលរួមសិក្សាព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះហើយដើម្បីដោយសារតែព្រះគម្ពីរមិនទាន់បានសរសេរជាប់សក់គ្រប់គឺពួកគេបាននិយាយភាសាដទៃដើម្បីបង្ហាញផុសតាងរបស់ព្រះអង្គថានោះជាការអស្ចារ្យរបស់ព្រះអង្គដូច្នេះគឺការនិយាយភាសាដទៃគឺប្រើប្រាស់ពីសម័យកាលពួកជំនុំដើមនោះទេដូច្នេះគឺដូចជានៅក្នុងព្រះគម្ពីរដានីយ៉ែលចំពុកទី13ហើយនៅក្នុងព្រះគម្ពីរកូរិនថូសខ្សែទី2ចំពុកទី14បាននិយាយប្រាប់យើងយ៉ាងពិតប្រាកដ Basically, in early church, there was no New Testament. That's why sometimes wonders and dream and illusion words used, as well as other tongue. But after the Bible was written, no more, because this is a temporary the will of God. This is temporarily the proofs of God. That's why the perfect will of God, the perfect proofs of God was written as a Bible. Is not required anymore. ចឹងមានថានៅក្នុងព្រះគម្ពីរដល់ពេលដែលព្រះគម្ពីរមិនទាន់បានសរសេរជាប់សក់គ្រប់នោះគឺការទាំងអស់នោះនឹងមានកើតមានឡើងប៉ុន្តែនៅពេលដែលព្រះគម្ពីរសរសេរបានចាប់សក់គ្រប់ហើយគឺលែងមានការស្បិទហើយនឹងការនិមិត្តឃើញនោះទៀតហើយដោយសារតែបំណងផារតីដ៏គ្រប់លក្ខរបស់ព្រះអង្គគឺនៅក្នុងព្រះគម្ពីរទាំងអស់លែងមានការសុបិនឬក៏និមិត្តចង់និយាយជាមួយនឹងព្រះអង្គទល់មកលែងមានទៀតហើយ Some pastors say you cannot speak other tongue because you are not spiritual, but it's not true. Whether they are spiritual or not, our age is not the age that our tongue should be used, right? Because the Bible we have the perfect will of God, perfect proofs of God. ចឹងមានថាមានគេបាននិយាយថាអូអ្នកអត់និយាយភាសាដទៃអ្នកមិនមែនជាអ្នកដែលពេញដោយព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធទេនៅពេលនោះយើងត្រូវតែចងចាំថាអាយុកាលឬក៏សម័យកាលរបស់យើងទាំងអស់គ្នាមិនមែនជាសម័យកាលដែលមិនទាន់សរសេរព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គទេគឺខុសគ្នាដាច់ស្រឡះនៅពេលដែលព្រះអង្គបានសរសេរព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គចប់សពគ្រប់នោះចាំមានថាការទាំងអស់នោះគឺត្រូវបានចប់សពគ្រប់រួចហើយ So First Corinthians chapter 13 said the knowledge, the temporary knowledge will disappear and temporary tongue will disappear, but the love
and perfect will of God, the Bible will last forever. Bible says like this. It means the temporary will be gone after Bible is written. Right. បន្ទាប់ពីនៅក្នុងព្រះគម្ពីរកូរិនថូសខ្សែទី1ចំពោះទី13បានប្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាថាភាសាដតីគឺត្រូវបានអស់ទៅហើយប្រសាទបាត់គឺត្រូវបានបញ្ចប់ហើយការទាំងអស់នោះគឺសាច់រួចអស់ទៅហើយ The purpose will be gone temporarily, and the knowledge of their things will be gone, as well as a tongue will be gone, just like this. But the perfectness cannot be gone. So this is it can be used as only temporary in early church only. After Bible is written, no more we need. ជំនឿថានៅក្នុងព្រះគម្ពីរកូរិនថូសនោះក៏បានប្រាប់យើងថាចំណេះដឹងភាសាដតីអ្វីផ្សេងគឺត្រូវបានប្រសាទទៅបាត់ហើយតែបំណងផាត់ដីរបស់ព្រះអង្គសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះអង្គគឺនៅក្នុងព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គ And 2 Corinthians chapter 14 said 14 before 13 now 14. នៅក្នុងព្រះគម្ពីរកូរិនថូសខ្សែទី2ចំពោះទី14យ៉ាងម៉េចហ្នឹងចំពោះទី13 Even though in early church lots of the other tongue words used, but it was misused. That's why Apostle Paul wants to warn them not to misuse the tongue, because the apostle said the preaching the words of God, the 5 kinds of the sentence of the preaching of the words of God is more important than 10,000 other tongue. Bible said like this. ចឹងនៅក្នុងព្រះគម្ពីរកូរិនថូសចំពោះទី14ខ្សែទី2បានប្រាប់ថាលោកសាវកពូបានក្រានរំលឹកថាកុំឲ្យយើងប្រើប្រាស់ភាសាដទៃអញ្ចឹងមានថាទោះបីជាភាសាដទៃរាប់ពាន់នោះវាមិនសំខាន់ទៅជាក្នុងការដែលពីព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គទេ Did you read the verse, First Corinthians chapter 14? 5, the sentence of the preaching the words of God is really important than 10,000 other tongue. Bible said obviously, definitely. It means tongue is not important, because even though at the time tongue was used as a proof of God, it is not important. The purpose of the tongue is not the tongue, it's the words of God, to preach the words of God only. ដូច្នេះនៅក្នុងព្រះគម្ពីរហ្នឹងក៏បានប្រាប់យើងយ៉ាងច្បាស់ថាប្រធានបទទាំង5ដែលត្រូវរបៀបដែលយើងចែកចាយព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គនោះវាសំខាន់ជាងនិយាយភាសាដទៃទៅទៀតដូច្នេះការចែកចាយព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គគឺវាសំខាន់ជាង Amen. Amen. And what about the book of the Colossians? យើងនិយាយអំពីកូឡូសវិញ Colossians chapter 2 or chapter 3, I just forget, but maybe chapter 3. And in the book of the Colossians, there's one verse. Bible said, in the church, somebody learn after illusion which was revealed to them in the church. They do not learn after following the God, following the Jesus, without holding the head of the church as a Jesus. They are trying to chastening. They are trying to learn after. They are trying to go after chastening. Go after their illusion. Illusion means it's like a dream. It's like a dream, right? Without holding the head of the church, Jesus. Instead of holding the Jesus, they're trying to learn after their illusion. It means they follow their illusion, not follow the Jesus. អញ្ចឹងមានថាមាននៅក្នុងព្រះគម្ពីរកូឡូសហើយចំពោះទី3មានក្នុងក្រុមជំនុំគេបានថាគេដើរតាមនៅ
ភាពការស្បិនមិនគេជាជាងគេយកការស្បិនមិនគេនោះការនិមិត្តមិនគេនោះជាសំខាន់ដើរតាមការស្បិនសំខាន់ជាជាងដើរតាមព្រះអង្គម្ចាស់គ្រីស្ទទៀតក៏អ្វីដែលគេបានធ្វើ In the early church, there is some kinds of the movement regarding this illusion and the dreams and other tongue. They are called Montanism. So I can say. It is called the Montanism. It is called the Montanism. Somebody said you should talk with the Holy Spirit directly. You don't need to focus on reading the Bible only, because Holy Spirit always with you. So you should talk with the God directly with the illusion and dream. They are called Montanism in the early church. They are heresy. នៅក្រុមជំនុំដើមនោះគឺមានមួយនោះគេមានមួយក្រុមមាននោះគេនិយាយពាក្យមួយថា Montanism ហ្នឹង Right. គឺជាគេបាននិយាយថាអ្នកមិនត្រូវអានព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គទេអ្នកត្រូវតែដើរតាមនិយាយជាមួយនឹងព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធផ្ទាល់ទៅវិញដូច្នេះអ្នកគួរតែធ្វើដូច្នេះបានវាត្រឹមត្រូវ Montanism គឺគេមានអត្ថន័យដូច្នោះ Should you follow the illusion rather than the Jesus, rather than the head of the church, Jesus? You are heresy. អញ្ចឹងប្រសិនបើយើងដើរតាមនៃការនិមិត្តការសុបិនមិនយើងឯនោះជាជាងដើរតាមព្រះអង្គម្ចាស់គ្រីស្ទមានន័យថាយើងខុសឆ្គងហើយ That's why the church of the Mormon was found, because the found of the Mormon, Joseph Smith, the learn after his illusion. That's why he just write down some of the Bible, and the white Ellen G. White write down her book. They didn't focus on the Bible. They become a heresy, because they said, I'm now talking with the Holy Spirit. That's why the heresy. Lots of theories were wrong. ដូច្នេះមានម៉ូម៉ុនគេបានចេញមក Joseph Smith. Joseph Smith ហ្នឹងគេគាត់បានសរសេរចេញជាសភៅអីផ្សេងទៀតដោយសារតែគេគាត់បានEllen G. White ហើយគាត់ Ellen G. White ហ្នឹងគេបានសរសេរសភៅដោយសារតែគេយកការនិមិត្តរបស់ផងគេនោះដើម្បីនឹងសរសេរព្រះគម្ពីរនោះកើតឡើងពួកគេបានដើរតាមនៃការនិមិត្តការសុបិនរបស់ផងគេជាជាងអានព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គហើយនឹងស្ដាប់ដើរតាមព្រះគ្រីស្ទ That's why Revelation chapter 22 said, do not add any kind of human illusion and thought on the Bible. Do not subtract any kinds of the Bible verse from the Bible. If you add, the whole curse written in the Bible will be added. If you subtract, you will be subtract from the privilege to enter the heaven. នៅក្នុងព្រះគម្ពីរវិវរណៈចំពោះទី22បានប្រាប់យើងដូចនេះដែរសូមកុំឲ្យយើងបន្ថែមនៅគំនិតការគិតរបស់ផងយើងតាមរយៈសុបិនឬក៏និមិត្តហើយនឹងសូមកុំឲ្យយើងដកអស់ទាំងព្រះបន្ទូលតាមរយៈការហើយនឹងការនិមិត្តរបស់យើងដូច្នេះបើសិនបើយើងបន្ថែមព្រះអង្គនឹងបន្ថែមនៅបណ្ដាសាមកកាន់យើងហើយប្រសិនបើយើងដកព្រះអង្គនឹងដកយើងចេញពីនគរឈ្មោះចេញពីនគរឋានសួគ៌នោះជាអ្វីដែលព្រះអង្គបានមានបន្ទូល Amen. Amen. And finally, 2 Thessalonians chapter 2 verse 9 said, Satan can deceive you by wonders, tongues, dreams, illusion. So do not follow that kind of thing. The Bible said. ចុងក្រោយថេសាឡូនីក chapter 2 verse 9. ចំពោះទី2 9 to 10. ខទី9រហូតដល់ទី10សូមកុំឲ្យយើងដើរតាមលិខិតនិមិត្តការសុបិនទៀត Amen. Amen. So you should follow Bible and
Jesus only. ដូច្នេះយើងត្រូវតែដើរតាមព្រះគម្ពីរនិងសេចក្តីបង្រៀនរបស់អល់ហើយនឹងព្រះអង្គចាស់គ្រីស្ទតែប៉ុណ្ណោះ Do not follow Good News Mission. សូមកុំឲ្យយើងដើរតាមនៅដំណឹងបេសកកម្មនៃដំណឹងល្អនោះ Do not follow modern montanism. សូមកុំឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាបានដើរតាម modern Modern means listen Set- on yeah. modern montanism. មិនថានិសិមហ្នឹងគឺកុំឲ្យយើងដើរតាមការទាំងអស់នោះ Do not follow Mormon and the Ellen G. White. Bye bye. សូមកុំឲ្យយើងដើរតាម Mormon Ellen G. White Okay. Congratulations being thrown into lake of fire. Bye bye. You should say. យើងត្រូវនិយាយថាអូខ្ញុំធ្លាក់ទៅក្នុងបឹងភ្លើងទេថាហ្នឹងហ៎ Amen. អើ Only Bible. គឺមានតែព្រះគម្ពីរ Perfect will of God. បំណងផាតីដ៏គ្រប់លក្ខនៅក្នុងព្រះបន្ទូល Amen. អាមែន Only Jesus. មានតែព្រះយេស៊ូវតែប៉ុណ្ណោះ Perfect our Savior. ចឹងមានថាអ្នកដែលសង្គ្រោះយើងដ៏ល្អឥតខ្ចោះគ្រប់លក្ខតែម្ដង And perfect our leader of the church. អញ្ចឹងមានថាគឺជាអ្នកដែលដឹកនាំយើងនៅក្នុងក្រុមជំនុំដែលគ្រប់លក្ខ That our illusion, our dream, our tongue come from the Satan. មិនមែនការនិមិត្តការសុបិនការនិយាយភាសាបដតីរបស់យើងនោះទេដោយការទាំងអស់នោះសិតតែមកពីអរិយ Amen. អាមែន អរគុណច្រើន អរគុណច្រើន Thank you so much. Okay. Okay. Thank you. See you next time. Okay, take care and we can meet together. អរគុណបងប្អូនអរគ្នាជួបគ្នាហើយថែសារសុខភាពផងដែរ អរគុណច្រើន ហេ Thank you so much for watching the video. អរគុណច្រើនសម្រាប់បានមើលវីដេអូ អរគុណ